Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv los tham txog kev noj haus nyob teb chaws Kaus Lim yom. Yog tias koj tuaj ua hauj lwm nyob teb chaws Kaus Lim lawm nyiaj hli phwb tham yog lab 1500 nce moog yom. Yog ntawd kuj ua rau peb cov phooj ywg los yog cov tub ntxhais hluas kuj muaj kev cia siab tias yus tuaj ua hauj lwm nyob teb chaws Kaus Lim yom, tab sis mas nej tsis paub hais tias kev noj haus nyob teb chaws Kaus Lim nws ho zoo li cas yom, nws ho kim los pheej yig npaum li cas. Yog li ntawd hnub no kuv los qhia txog kev noj haus yog txhua txhua yam uas khoom siv cam pes nyob teb chaws Kaus Lim rau peb paub yom. Ua ntej tshaj plaws kuv los hais txog tauj dub yom. Tauj dub nyob teb chaws Kaus Lim lawv muag las khas yog 2280 won no yom, tsaug nyiaj Nplog li uas 20 phav kij na, muaj tsib tug nyob hauv xwb yom, tsib tug nyob hauv xwb. Qhov txuas ntxiv no mas yog kua txob yom, cov kua txob no nws tsis ntsim yom, nws zoo noj, xyaw nqaij noj qab kawg yom. Lawv muag me me no xwb yog 1400 won no yom, tsaug nyiaj Nplog pab mas li 12 phav kij, npaum no xwb 12 phav kij na. Txuas ntxiv no mas yog lub dib iab yom, ib lub dib iab no xwb lawv muag yog 3800 won no yom, tsaug nyiaj Nplog pab mas li 35 phav kij yom. Ib lub dib iab no xwb 35 phav kij na. Qhov txuas ntxiv mas yog zaub txhwb yom, zaub txhwb nyob teb chaws Kaus Lim lawv muag me me no xwb yog 1980 won no yom, tsaug nyiaj Nplog pab mas li 15 phav kij na. Me me no xwb 15 phav kij na. Ntawm no yog cov muaj peb taum yom, ntawm no muaj peb kaj nyob hauv xwb, peb kaj los peb pluav nyob hauv xwb yom. No yog taum. Lawv muag npaum no xwb yog 1320 won no yom, tsaug nyiaj Nplog li uas 11 phav kij. Muaj peb kaj nyob hauv xwb 11 phav kij na. Pob taum no, no yog pob dog yom, pob dog nyob teb chaws Kaus Lim lawv muag npaum no xwb yog 2250 won yom, tsaug nyiaj Nplog pab mas 20 phav kij yom. Yog tias koj yuav nyob teb chaws Nplog tej zaum npaum no yog 5 phav kij xwb. No yog pob dib yom, dib muaj plaub lub nyob hauv xwb yom, lawv muag npaum no xwb yog 3580 won no, tsaug nyiaj Nplog pab mas li uas 32 phav kij yom. 32 phav kij muaj plaub lub nyob hauv xwb, cov dib no kuj qab kawg thiab. No kuj yog pob zaub ntsuab yom, pob zaub ntsuab me me no xwb lawv muag 2480 won no, 2480 won no, tsaug nyiaj Nplog pab mas 22 phav kij yom. Pob me me xwb 22 phav kij. No kuj yog pob nceb yom, cov no เห็ดเข็ม yom. Pob nceb muaj plaub pob nyob hauv xwb, lawv muag 2280 won no, tsaug nyiaj Nplog pab mas li uas 20 phav kij yom. Muaj plaub pob xwb 20 phav kij na. No kuj yog ib co txiv laum vaj xeeb yom, txiv laum vaj xeeb me me no xwb muaj 200 tawm ka lam xwb, lawv muag li 2980 won yom. 2980 won, tsaug nyiaj Nplog pab mas 27 28 phav kij. Ntawm no kuj yog ib tug ntseg yom, tus pas nis yom, ib tug pas nis lawv, cov ntseg no me me, ib tug me me no 500 tawm ka lam xwb, 500 thiab 16 ka lam xwb, lawv muag 6900 won no yom, tsaug nyiaj Nplog pab mas li uas 70 phav kij. Ib tug no xwb, lawv muag yog 70 phav kij na nyob teb chaws Kaus Lim na. No kuj yog ib co mas kiab yom, ib co mas kiab muaj npaum no xwb yom, npaum no yog peb, muaj tsawg lub nyob hauv ne, muaj ib ob, muaj xya lub nyob hauv yom, xya lub nyob hauv lawv muag li 12 phav kij, tsaug nyiaj Nplog 100,000 kij na, cov mas kiab no npaum no xwb lawv muag 100,000 kij lawm. No kuj yog ib co dib yom, cov dib no, cov dib no dib pag yom, lub caij no sov sov ces Kaus Lim nyiam noj cov no, lawv muag ntau heev yom. Cov dib no npaum no xwb muaj 379 ka lam yom, lawv muag 6900 won no yom, tsaug nyiaj Nplog li 90 phav kij yom, npaum no xwb 90 phav kij lawm. No kuj yog ib pob txiv tsawb yom, pob txiv tsawb me me no xwb lawv muag li 4500 won no yom, tsaug nyiaj Nplog pab mas li 40 phav kij. Yog tias koj yuav nyob tim Nplog koj yuav yom, npaum no xwb cov 10 phav los 15 phav xwb, tab sis nyob teb chaws Kaus Lim lawv muag npaum no xwb 40 phav kij yom. No kuj yog tus pas txhuam niav yom, pas txhuam niav nyob teb chaws Kaus Lim ib tug no xwb, cov no cov tham ma das tsis tau yog cov zoo yom. Lawv muag ib tug no 1500 won no yom, tsaug nyiaj Nplog li pab mas 11 los 12 phav kij. No kuj yog ib cov nqaij npua yom, ib qho nqaij npua me me no xwb yom. Lawv muag li uas 1000 thiab 700 rau cov won no yom, tso nyiaj Nplog los pab mas 18 19 phav kij yom. Ib qho me me no xwb, nqaij npua yom. No, ntawm no yog nqaij os yom, no yog nqaij os, nws tsis yog ib tug yom, ib qho me me no xwb. Ib qho me me xwb lawv muag lawv qha yog 19 phav thiab 500 won no, tso nyiaj Nplog yog 180 phav kij na. Tso nyiaj Nplog 180 phav kij, ib tug os me me no xwb. Ntawm no kuj yog lub kaus mom yom, lub kaus mom zoo li no xwb, lawv muag lawv qha yog 6 phav thiab 900 won, 6 phav 900 won, tso nyiaj pab mas li uas 70 phav kij yom. Ntawm no na, 70 phav kij na, ib lub me me no xwb.